Salam hore, Om Swastiastu. Halo Sahabat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, kali ini Kucita sudah berada bersama seorang seniman yang mungkin merupakan salah satu request daripada kalian semuanya. Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. So, langsung aja agar tidak berlama-lama lagi, mari kita bakal ngobrol bareng Johnny Wengket. Om Swastiastu. Swastiastu. Aduh, teman lama niki. Weh, punapi gatra, Wi? Ah, astungkara sehat. Sehat. Tambah subur ya. Iya, kénten bajunya nih. Oh, bajunya nih nyenian. Oh, ya ampun. Apa kegiatan Anda saat ini? Aduh, mangkin tetap ya. Sudah menikah? Sudah menikah? Wih, menikah belum. Konden masih? Oh, weh. Yang berdua loh. Aduh. Bapak konden, Pak? Aduh, kanggoang adéng-adéng malunya. Oke. Hari ini kita bakal ngobrol seputaran terjun ring dunia seni, tapi sebelumnya perkenalkan diri dumun. Karena dulu kan kita memang sering sepanggung, tapi tidak pernah mengenal lebih jauh. Jadi pang lebih jauh nih, mumpung ada program OR kan gitu. Dengan adanya ini, semeton sareng sami kan jadi uning. Perkenalkan diri dumun, nama asli, kelahiran, asal durus. Om Swastiastu, semeton. Wastan titiang I Gede Joni Artawan. Oh, daging plat-plat. Oh, dalem kelo ngalih to. Oh, platné S.Pd.B. S.Pd.B. Ya, Sarjana Pendidikan Bahasa Bali. Oh gitu. Oh, yang kira diisi loh. Ton. Oke, sebelumnya. Oke, terus? Tiang kelahiran? Kelahiran 28 Juni tahun 92. Oh, berarti mangkin umurnya 30. 30. Asal? Asal Banjar Ked, Desa Taro, Kecamatan Tegalalang, Gianyar. Johnny Wangket. Ya. Kok bisa Wangket, Wi? Wangket karena nama sanggar. Sanggar tiang ring Ked. Sanggar Wangket gitu, tapi ada kepanjangannya? Wangket, Wayang Ked gitu, mantan dia sepintasnya gitu. Oh. Wangket, Wangket gitu, mana ilah nak orang Wangket, nah, Wangket gitu. Aku taunya kamu kan bondres. Ya. Tapi sekarang kamu lebih fokus di wayang. Wayang. Atau berjalan berbarengan? Sementara berjalan berbarengan, tapi untuk nikmatnya ya lebih nikmat ring wayang. Wayang. Tapi kan Anda jurusan bahasa Bali. Iya. Belajar wayangnya? SMK-nya dulu. SMKI? Ya. Jurusan? Pedalangan. Pedalangan. Oke. Aku kira kamu pedalangan di ISI loh. Oh, mungkin banyak yang ini nggak tahu ya. Mungkin dikira juga kamu di sana ya. Dulu kuliahnya ring? Kuliahnya ring IHD. IHDN. IHDN. Yang mangkin Sugriwa ya. Ya, kampusnya kan UHN. UHN, Universitas UHN. Universitas Hindu, Hindu Negeri I Gusti Bagus Sugriwa. Benar. Untung kada ingat. Sebelum itu pasti belum, waktu itu masih IHD. IHD ya, masih sebelum IHD. Di gini ya. Oh ya, sama aku juga dulu IKIP, sekarang udah ganti namanya. Oh, ganti. UPMI. Nama kampus kita beda-beda ya. Beda-beda kan. Nah, kita tuh masuknya di IKIP, jadi alumninya UPMI gitu. Oke. Tuh kan udah beda. Kita mangkin kuliah IHD, mangkin alumninya sebagai alumni UHN. UHN. Oh, gitu. Oke. Nah, Wi Johnny, dari sejak kapan sih tertarik di seni? Kalau tertarik di seni dari kecil karena dapat lingkungan, lingkungan, keluarga, lingkungan keluarga dari dumun, dari ané uning tiang dari Kumpi memang pragina. Oh iya iya. Kumpi pragina Cupak dan Légen pada masanya. Iya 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 iya. Cupak, kénten I Pekak sebagai pengrawit, penabuh. I Bapak taler pragina topéng. Oh, Bapak. Pragina Cupak mangkin taler kapah-kapah kan. Oh, kénten. Berarti nanti akan meneruskan Cupaknya nika dong. Cocok. Tidak. Cocok kok. Tidak, tidak. Cocok kok, anak cocok. Dari poster dah cocok, tidak tertarik. Cocok di Cupak. Cocok. Aduh, do nak baru di Cupak bin gedéan-gedéan masanya. Sehingga kamu lo nak nyenawang keturunan memang harus kan. Memang sempat dikasih pesan sama Gumpi sebelum meninggal, artinya gua anu segar Gumpi. Nyak ngigel di Cupak nih gitu. Au, nyak ngadi Cupak, mana bagus Cupak aja, Cupak bagus ke gitu. Nah, begitu wayang, wayang Cupak, nak pang sing pegat, satua Cupak gitu. Dan sering. Oh, berarti mangkin nih Wi tuh jalanin wayang Cupak. Nggih. Oke. Karena tiang makebahnya dumun pentas pertama kali wayang peteng nih kok. Memang wayang Cupak. Oh gitu. Oke, sebelum kita ke sana. Berarti niki memang dari keluarga seni, orang tua juga. Dikatakan seperti Ya, orang tua juga seni. Mau tidak mau kan ikut juga terjun di seni. Wi, Iya. Saudara berapa orang? Tiang berdua, tiang anak pertama, adik tiang cewek. Seni juga? Ya, melajah-melajah, dan ngigel-ngigel. Suka lah intinya. Oke. Nah, terus berkelanjutan, apa namanya, pertama kali melakoni seni itu bagian seni napinya? Seni tari? Tabuh? Oh, dan ring banjar, tiang khusus ring Ked, memang mayoritas demen magending. Dalam artian mawirama, mageguritan. Oh, jadi kamu pesantian? Iya. Oh. Pertama ini ikut tiang SD kelas 4. Ya. Kelas 4 SD wénten lomba ring Gianyar. Wénten iwang acara ulang tahun Kota Gianyar, tiang kelas 5 SD. Jo open di kelas, kawénten salah satu teman cewek niki memang suaranya bagus. Memang suaranya bagus. Niki rencana pacang lomba mageguritan. Bebas campuran cewek cowok boleh, cowok-cowok atau cewek-cewek boleh, gitu. Dan niki cewek, karena teman-teman cek spontanitas, nya anu, Yoni gitu. Tiang lah jo kena norino dadi tukang tegas, dadi pengerti. Ya, ya, ya. Lomba lah nika ring Radio Gelora Gianyar. Radio Gelora, pertama kali lomba dan dapat juara satu, gitu. Dapat? Ya, kelas 5 SD. Berarti dari tukang tegas, Tukang tegas, ya. Oh, iya, iya. Berarti mengawalinya itu dari seni vokal, ya. Oh. Terus berkelanjutan? Berkelanjutan dan terus mengikuti lomba? Terus di tahun niko yang sama juga, wénten iwang Utsawa Dharma Gita. Ya. Di Gianyar, tapi niko khusus pasangan cowok-cowok. Geguritan anak-anak. Ya, ya, macepat tuh kan. Macepat. Terus yang jadi napinya tukang tegas juga? Di tukang tegas, ditempatkan di tukang tegas, gitu. Tapi nak pernah yang modelnya apa, belajar vokalnya, nyanyinya, nyanyinya di samping nika lah, di sela-sela latihan nika denger-denger teman magending, oh, pelajin, pelajin. Oh, ikut. Tapi kita gini ya. Tugasnya di pengerti, gue mau cocok di pengerti, gitu. Oh, iya, iya. Dan Utsawa nika, tingkat anak-anak nika, taler boleh juara satu, langsung jadi duta Gianyar ke provinsi. Provinsi. Dumun ring dija kénten provinsi ini? Ring Art Center. Oh, ring Art Center. Pas kebetulan ajangnya nika dibarengi pada PKB. Oh, iya. Waktu itu dapat? Oh, tumbang. Karena setiap ini ya? Tidaklah juara satu, entah iwang juara dua apa juara tiga, gitu. Itu nggak tumbang, Pak. Tapi kan belum puas. Itu kan provinsi. Ya, itu kalau udah di kabupaten Anda dapat juara satu, itu mewakili kabupaten, itu kan sangat luar biasa. Kalau di provinsi wajar lah, biasanya kan kalau nggak Badung, Denpasar, kan gitu, Gianyar. Ah, iya, iya. Oke, berarti mengawali dari apa namanya, seni vokal, seni suara. Akhirnya SMP berlanjut. SMP terus ada lomba-lomba, lomba. Tapi nggak pernah nari? Nari jarang. Dok jarang, narinya belum. Nabuh? Nabuh, paling ten di banjar, manten, wénten seka angklung anak-anak, wénten belajar angklung, diajak teman-teman. Berarti lebih fokus ke Dharma Gita? Memang ke seni vokal, ya. Oke. Terus akhirnya SMK? SMK. Memilih di? SMK milih di SMKI, ring Kokar. Itu memang sudah niat dari SMP? Nggih, tiang mengawali wayang nika, malun tiang wayang, kén Monres. Maksudnya di SMK? Ten, SMP ampun makebah wayang, kan. SMP sudah ngewayang? Nggih, nika pun wayang peteng nika. Terus yang ngajarin? Berarti kan ada proses belajar dong, nika? Proses wénten. Dalang cilik waktu itu ya? Nggih, mangkin kan kari cilik. Maksudnya, oh, udah ada, udah. SMP kelas 2, énten iwang 2005 Agustus, tanggal 5 napi tanggal 6 nika pas tumpek wayang bulan Agustus tahun 2005. Ngebahnya. Tumpek Landep, Tumpek Landep. Ngebah wayang. Ngebah. Berarti wayang sebelum itu kan proses belajar? Proses belajar. Belajarnya ring? Selain dari VCD kan, temen VCD. Iya, iya. Terus kénten wénten lah keluarga dari Gentong, pekak tiang, pekak dalang ring Gentong, bang wénten dalang ring Gentong, kurenan dagang uling jumah kénten anggon tiang dadong, nika nyilih-nyilih wayang. Dan pentasnya nika pun memang nyilih wayang, wayang pekak ampun anggén tiang. Itu belajar ngewayangnya SMP tuh berapa bulan? Hitungan bulan apa tahun? 2 bulanan. Salah kénten pun penabuh kan nggak, nyujuang nika pun pekak-pekak tiang nika pun gambar angklung, angklung don-don besi nika lah. Nika pun anggén magambel. Tiang belajar sambil jalan, kita menjak penabuh, ngisi wayang di kulir gitu. Ah, kuang kéné, mana kuang kéné gitu. Dari masukan-masukan itulah belajar gitu. 2 bulan, langsung ngebah. Langsung. Dan wayangnya nika bukan dari kulit, kebanyakan bukan dari kulit. Lalu? Kertas, ya? Dan kertas. Kénten talang-talang air nika tapi, Oh, tapi iya, abang-abang plastik perlak nika. Nika pun kan nglampang wayang cupak niki karena besen gumpi tiang sing nyak ngigel cupak. Jak wayang cupak bah, kénten kén Gumpi. Berarti kan pelajari ceritanya itu dong jadinya. Ceritanya nika dari Gumpi. Dari, oh, iya, iya, iya. Dadosnya gaéné. Karena ada keturunan. Itu wayang yang dari talang itu memang ada. Ngaryanin ampun dari Sira ngaryanin nika? Nika pun Kak Anggun ya, Kak Tia nika ngayanin. Berapa kénten, berapa wayang nika? Berapa tokoh nika? Nah, wénten lah 20-an. Oh? 20 tokoh, kénten pun wayang ben talang-talang air bekas. Iya, gitu. Iya, iya, iya. Makna pusut dédéng di kompor kan barak niki kebus niki, kompor tusuk, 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 tan mukir. Cuma tusuk-tusuk kénten mantan nangge-nangge untuk anak-anak ya. Iya. Iya. Oh, akhirnya nih memargi. Iya. Pentasnya ini Tumpak Landep. Tumpak Landep. Ada penonton? Banyak. Antusias. Oh, ya, ya, ya. Sebelum nika pentas-pentas lah. Malam minggu, kadang di muka umah nak wénten posko pun. Oh, itu kéné. Ya, awak nika wayang nika pun manggén. Wayang nika, gamel geguntang ten lah dumun. Nika pun wayang nika. Sebelum bani pentas di marga, di kamar niki. Di tengah kamar, kita mah ker naik kelas 2 SMP to, mémé anak galak. Cek wak batuna gitu. Kamar sing taén mabersihin, bersihin kamar gitu. Mulailah gampil-gampil muka lemari, ada kaman, kaman putih. Saluk, sing dadi saluk. Anggon apa dék né lah, kénten kaman. Pas di balé dangin wénten mesin jahit, jak lipat, jak awak-awak jahit-jahit gitu. Naik kelir wayang di kayu jenik to wénten 1 meter gitu. Damar ben lilin gitu. Wayang meniki jak timpal, niki pangletakné kotak api kan yang kanggo niku. Wayang lah gitu. Gedé api ini, lilin niki gedé. Mak ngiyéh, piur, wah, gedé api, gedé, gedé api. Puun tuh tadi nih. Hampir kebakaran. Hampir kebakaran. Itu proses belajarnya ya. Sampailah kadang cingak pun ke tua-tua jumah sekan muruk, sekan muruk. Siliang lah wayang ring pekak di gendong. Oh. Jak tan uning napi jak. Jak langsung ayah ditaruh gitu di Wantilan Pura Agung Gunung Raung gitu. Mangkin kari nyilih wayang. Mangkin tan. Panulian. Ampun, ampun pidan. Mangkin yang produksi mangkin. Iya. Nah dulu sebelum kita masuk. Produksi beneh kan ngaba wayang yang dua. Ai. Yo, nah dulu sebelum kita, bener kan tadi liatin benernya. Oh iya ya, sebelum kita masuk ke produksi. Nah berarti dari SMP udah mulai, udah mulai ngewayang. Itu yang mendorong untuk masuk ke SMKI. Ya, memang berbekal nika pun modal lagas, tamat SMP, biasa timpal-timpal mendaftar, kadi pilihan satu, pilihan dua, ya, pilihan benar, tiga. Benar, benar. Dia hanya pilihan satu SMKI. Dan SMKI. Nika mana sih? Ya karena udah ada modal sih sebenarnya, tinggal kita matengin lagi kan. Berangkat akhirnya sekolah di SMKI nyari pedalangan. Waktu itu teman-teman ada berapa? Pedalangan biasanya kan sedikit ya. Angkatan tiang gua nika pas umum daftar berlima. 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 Ah, terus? Berlima seiring berjalan waktu, naik kelas 2, makutang sih. Dua. Berempat dong. Iya, gara-gara ten masuk, ten masuk. Iya, iya. Berempat, dan pada saat nika pun muncul jiwa-jiwa jengah tiang ring sekolah kan. Karena timpal niki yang di berlima lah dumun. Buka lima ni, buka papat niki lah wayang. Tiang kan, tiang wénten Gus Hadi, Gus Robot, Gus Wahyu, Nyoman Trisna, ada Pak Siring. Niki sami madué wayang, da bagus-bagus niki sareng tiga niku. Sami madué wayang kuno. Niki Nyoman, wau masuk di Kokar, beliau wayang baru satu keropak kan. Tiang teng lah wayang, lah wayang besik ya. Kayon dengan Bang Ide pun ni, ani keropak silih nah, depan begitu kayon kita kan, Pak. Nggih, nggih. Nika ngelah wayang besik, kén wayang anu nika, apa? Talang. Talang ayo nika kan. Dan terus akhirnya gimana? Nika pun karena memacu. Jengah, nggih, memacu ampun dadosné, polih kesempatan di sekolah pas kekurangan wayang dipakai praktek. Niki nika Sukawati kan guru. Nggih. Jemak wayang di Sukawati sik Kak Narto kan. Nggih, nggih. Nyemak tiang wayang. Sudiana. Nggih, Pak Sudiana. Nyemak tiang wayang mrika karena sekolah ngorder tiang nyemak manten. Lah nika pun teka uling di Kak Narto kan balik ke sekolah ngajang wayang. Setelah nika bin tiang balik mrika, mabalih nak magaé. Mabalih nak ngaé wayang. Ngaé wayang. Adi asik asa ngaé wayang kan. Kadang ngobrol-ngobrol aja pekak cerita lah tiang. Kok tiang sing lah wayang, sing lah pis lah wayang carané pengidang lah wayang. Kulit beli kan. Kulit beli jak dini bang idih mal, sket-sket wayang. Begitu matari jak pekak di gentong. Jak pekak jak, né pot pekak kak sing ngidang ukir. Né ci ngaba kénten sareng pekak. Dikasihlah pot pekak nika 16 biji. Kénten pun teka uling masuk Kokar melali di Sukawati, mabalih ngukir wayang. Terus kénten kan ampun bondres-bondres nika malun lan. Oh, berarti ini udah bondres juga? Ampun, ampun. Masuk SMKI itu udah bondres? SMP nika ampun. SMP juga bondres? Ampun, kénten ampun malun tiang wayang. Wayang. Kénten selisih mari 3 bulan, 4 bulan, mulai bondres, ampun sareng kacut ampun. Oh, gitu. Kan boleh lah ngayah-ngayah atau pundung-pundung. Melah gua nika bekel 250.000. Ulian mondres, mondres, heeh. Lah bekel nika harga kulit juga nika 250.000. Heeh. Satu ekor kulit sapi nika. Melali ke Sukawati kena sepekan. Kak, lah pis tak seket nih, Bu. Maan kulit, maan. Di kuda, Kak, tak ikat gitu, tak ikat. Sing lah bekelnya. Sing adi meli tengo, kena dia ajak bongah ngiban ya. Nah, aja ketak betengo, ketak jak kan setengah ekor nih. Nika lah beli dengan harga 175. Nika beli langsung nyilih, ngidih mal, nika langsung gambar wayang. Setengah gitu tuh jadi berapa wayang? Paling lumayan. Oh, gitu ya? 10 wayang dapat. Gede, nah, satu sapi. Satu ekor sapi nih. Oh, gitu. Oh, kulit gini tuh. Oh. Ampun, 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 bersih, cuma tinggal potong-potong pola-pola wayang. Berarti buat sendiri? Iya. Awalnya kita ampun napi wayang-wayang pokok malu napi Durga karya tiang pertama kan. Siwa, Acintya kan. Malen gitu napi ya. Adeng-adeng gitu. Oke, berarti buat wayang ini hasil dari mondres. Ya. Kan gitu jadinya. Untuk beli kulitnya. Untuk beli kulitnya. Iya. Oh, gitu. Sama ya sama kamu. Dia juga nopeng-nopeng, ini beli gini wayang satu, tapi ini buat nih berarti ya. Oh. Terkumpul lah nih kok. Tiang sekolah 3 tahun di Kokar. Ya. Terkumpul satu keropak. Satu keropak wayang. Hasil sendiri? Hasil sendiri. Buat sendiri? Iya, 100 pieces, kurang lebih. Wih. Kita depan di sekolah kan, di sekolah kan, pasang di bal praktek kan, ngabo tiang kertas. Dumun kan tan wénten kamera, foto, kan. HP lek-lek lah bidang kan foto, di print. Mangkin kan kita sistemnya foto wayang print, ampun ada semal. Nika dumun kertas waktu. Waktu pun jepit-jepit buku nih, gambar lah wayang gitu. Nika angin-angin mal, misal wénten wayang di sekolah nika menarik, ya nika pun gambar. Ke jumah waktu ke kulit langsung ukir. Target tiang nika daweg nika satu hari satu wayang. Ukir saja. Satu hari satu wayang. Yang sulit tuh nyalanang tatah. Ya. Belajar tuh. Bisa empat nika, man. Tapi dia semua, dari wayangnya semua ndak ada yang beli? Tidak ada mangkin, yén mangkin tiang kan karena produksi berbanyak, iya, wénten lah teman-teman diajak kerja. Nah, artinya wayang yang Joni pakai dari dulu memang karya sendiri. Iya. Nyak iya kéngkén, toton cek anggén. Iya. Memang dari dulu sebenarnya jero dalang itu membuat sendiri wayang dari dulu. Oh, gitu. Kadang dia nak beli wayang. Berarti sama sekali nih nggak ada yang modelnya beli gitu kan, dapat nari, beli gén wayang berjadi gitu, ndak ya? Wau-wau niki tiang mabalik raos pun mangkin ampun berdagang wayang, mangkin tiang mau beli wayang. Oh, berdagang wayang tapi beli wayang. Tiang kan ampun berdagang wayang gitu. Tapi kita ampun karena keinginan tersendiri, makita aja ngelah karya timpal, Bu. Oh. So, gaén wayang sih, gitu, bisa barter gitu. Oh, iya, iya. Teman ring Tabanan, nak gaén beli wayang kéné, nah, tiang gaén wayang barter lah gitu. Iya. Oh, gitu. Wénten tadi tukang-tukang wayang ring Sukawati, ring Buaya, wayang itu kan beda karakter. Iya. Oh, gitu ya. Beda-beda. Oh. Tiang coba ampun kénten koleksi satu dua karya teman-teman tukang-tukang wayang gitu. Berarti kan akhirnya nih udah SMKI mendalami pedalangan. Berarti kan sudah melakukan pewintenan dong. Sampun. Nah, pewintenan itu akhirnya ngewayang niki, ngewayang peteng nih berarti. Wayang peteng pertama. Ngewayang peteng, tapi mangkin lemah juga. Nggih, ngambil. Tapi cupak. Ten. Khusus di cupak atau gimana? Ten, tiang Parwa, ya. Parwa, Ramayana, cupak, babad, dan calonarang. Oh, itu. Nggih, tergantung request. Request. Nggih. Oke. Nah, ini kan sudah memargi, bisa dikatakan sebagai dalang kan, tapi SMKI. Nggih. Tapi Anda tidak melanjutkan ke ISI, nggih, melainkan ke IHDN, cari jurusan bahasa Bali. Bahasa Bali. Guru lagi. Pendidikan. Nah, kok bisa? Kenapa tidak melanjutkan ke ISI? Kan sudah mentok banget nih pedalangan. Dumun kan fase-fase meken tamat nih kan, meken tamat ring Kokar itu seringlah bergaul dengan kakak-kakak kelas alumni Kokar yang ane sampun masuk, ane ampun tamat ring ISI kan. Taken pun joko lanjut masuk kan. Bisa di ISI beli ngalih pedalang. Dojo. Adi kéto. Nah, di ISI melajah yén raga di kampus nak raga harus kan aktif kan, mula aja kénten kan. Berpikir pun, ih saja, Bu. Yang dasar-dasar kan bo belum di sekolah kan. Tinggal memantapkan saja aja. Alih aja dalang yén demen aja kemo aja buruk sadan kénten gitu. Bekénten terdoronglah ke lain jurusan, Tapi pang kari wénten hubungannya dengan seni pedalangan. Iya gitu sih, bahasa Bali kan juga masuk. Agak keliru pun memilih jurusan ya. Dan uning tiang gara-gara niki pun Kacut mendorong tiang. Asal lebih tepatnya kan filsafat. Filsafat nah dia. Niki pun nak Kacut apa niki Beli Agus menumun kan malun kuliah ring ya deh. Oh, satu, oh gini, beda setahun. Nggih. Kéné anak kénten pun pengaruh. Ya dia masuk bahasa Bali kali. Oh, kénten iya, iya, iya. Masuklah ke Yadé bahasa Bali. Dia bahasa Bali. Bahasa Bali juga. Kénten, niki lucu ben tiang pun kuliah, niki pun awal kuliah. Adi misi pendidik nah kan. Iya, iya. Aku udah paling pak. Adi misi pendidik. Anak ujung-ujung dadi guru. Nah, ibu sing men dadi guru, udah dadi guru kan. Nah, ajak kuliah nah, alih bahasa dikit kénten lah. Tamat kan? Tamat. Iya, 4 tahun. 4 tahun. Oh, sebenarnya sih dia masuknya ke lebih ke filsafat waktu itu kan, lebih gini. Sebenarnya kuliah ada tulut kén timpal. Tulut kén timpal tuh saat itu ya. Nah, Wi, oke, semasa kuliah nih, mana yang lebih balance, apa namanya, sering jalan, bondresnya atau wayangnya? Hampir bersamaan. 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 Berarti waktu sareng tiang tuh jadi di dalang dong ya, yang kita nari di Guang tuh kan langganan banget di Guang itu ya, bondresnya, oh, sama Saori waktu itu kan. Iya, ampun, media kadi mangkin mah ampun. Wih, udah punya gini kita, apa namanya, udah punya dokumentasi yang sangat luar biasa waktu itu, weh, jak borang, bo, satu, bo, weh, freelance, kamu main, dah kan. Nah, oke, yang lebih, apa namanya, membuat tertantang menjadi seorang dalang apa menjadi bondres? Yang bagi tiang semua profesi nika tertantang kan, artinya mempunyai tingkat hal-hal yang menarik tersendirinya kan. Tapi menurut tiang kadi mangkiné lebih asik ring wayang. Lebih asik di wayang. Lebih asik ring wayang. Karena yén wayang nika aja elah ben ngabatan, oh kena kéngkén misalnya kadi ngorta api, malih meredah. Tapi kal kanda, elah ya magaé, didian ngitung gaé gitu. Artinya bayun yo, raga-raga makatan gitu. Karena itu lahir dari dalang. Karena dia lahir dari dalang. Terus kalau bondres emang biasanya sama itu siapa, Kacrut? Kacut. Kacut, emang sama dia? Nggih, memang dari uling-uling. Satu rumah dia katanya. Hah? Nggih. Satu rumah? Pekarangan ya. Tiang misan. Oh gitu. Kakak, bapak tiang adik kakak. Oh, satu rumah. Oh, dulu kan kalian bertiga ya bondresnya ya, kalau nggak salah ya. Iya. Berarti mangkin berdua. Berdua karena satu teman nika kesibukan kuliah. Ring ISI. ISI Jogja dados yo kadung ngambar, terus pelukis ya mungkin. Oh gitu. Ajak bondres juga niki mulih ke Bali. Harus bakat selahnya ben gitu. Oh iya, iya. Waktu mantan ada. Berarti kalau bondres tuh jalannya nyalonarang. Orang prembon. Prembon. MC apa iya kan. Terus sering keseringan itu apa namanya, pernah yang sama orang lain nggak? Apa terus kalau udah bondres kalian sama Kacut? Biasa. Oh, biasa juga, freelance juga. Terus kalau sama Kacut grupnya ada namanya, apa namanya? Grupnya Lubak Jembe. Lubak? Lubak Jembe. Jembe. Lubak Jembe dan karena kadang pun sering megadang ke cara lubak. Ke cara lubak. Lubak gitu, Lubak Jembe gitu kan. Gitu. Terus kalau wayangnya, sanggarnya? Tiang sanggar untuk wayang Wangket. Wangket nika. Wangket. Oh, nah terus waktu niki kan pandemi nih. Iya. Mana yang lebih banyak jalannya? Wayang. Wayang. Berarti wayangnya ya, wayangnya ya. Nah, selain Wi terjun di dunia seni, niki wénten ada kerjaan yang lain? Yang di rumah, tiang memang produksi wayang. Berarti itu aja. Ya, nika wénten. Berarti mangan ngidé wayang ya. Terus kadang tuh apa namanya, harga wayang tuh mangkin itu berapa sih satu gini? Tergantung tokohnya atau gimana? Tergantung tokoh. Oh gitu ya. Tergantung tokoh dan yang paling mahal tuh tokoh apa biasanya? Paling ten kayonan atau pemurtian. Oh, kayonan sama pemurtian itu yang paling mahal. Iya, kalau ukuran normal, kalau wénten taler ané request-request nika kan kadi dalang Dubyor. Iya. Dalang Dubyor kan yon tiang nganu wayang nih, ngayanan wayang nih. Oh, wénten. Nggih, itu wayangnya jumbo-jumbo nih. Iya, iya. Rata-rata 50, 60 wénten. Wénten 70 asa wénten nika. Nika tios taler gitu. Nah. Oh, gitu. Prosesnya kan hitung proses pengerjaannya juga. Oh, iya, iya. Nah, kita berbicara pengalaman ya. Kita nanya-nanya. Oke deh, kita pengalaman jadi dalang dulu ya. Nah, sekian tahun menjadi seorang dalang, punya pengalaman nggak yang modelnya paling menarik? Kalau menarik, Ampura dumun, niki kalau wayangnya diiringi napi niki? Kalau pokok main di sanggar, Gender biasa. Gender biasa, gender pat kan wayang klasik berada. Iya. Mangkin anu Semar Pegulingan. Oh, pakai Semar Pegulingan. Semar Pegulingan. Oh, berarti banyak juga anggotanya ya. Lumayan satu kru nika kalau main lengkap. sampai sound system 35 orang. 35 orang. Oh, bawa sound system juga sendiri. Bawa. Oh, gitu. Lengkap, kemasan komplit. Berarti tinggal nonton aja. Tinggal nonton dan ngatur sesari. Kita, oh, ya, tinggal sari, ya. Itu berapa lama biasanya pementasan? Durasi pementasan 2 sampai 3 jam. 3 jam. Tergantung bayu dalangnya. Nggih. Polih kan niki ekstrem 4,5 jam. Iya. 4,5 jam. Nggih. Ten asahan gitu. Oh. Padahal malam. Malam. Nggih. Malam Calonarang menika, wayang Calonarang. Tapi halangan di depan nika luar biasa sebelum pentas nih. Oh iya. Wénten lah agak-agak. Nah, ini pengalamannya. Iya. Ah, boleh dari cerita yang paling menarik yang kayak gimana sih, hal apa namanya, mulai-mulai, kalau berarti kalau wayang Calonarang lebih gini, greget gitu. Kéntennya udah gini. Dibanding Cupak nggak? Tetap wénten anunya, tapi yang paling tiang merasa tanggung jawab gitu. Dan ampun dados dalang, dados leader gitu. Pada satu pementasan wayang niku memang dalang menjadi leader dan bertanggung jawab untuk semua kru kan. Iya, iya. Tapi untuk wayang Calonarang niki pun agak kénten tiang. Tapi biasanya agak-agak gining lah bayu kan. Karena tanggung jawab kan, kesan-kesan mistiknya atau napinya ten uning nak jak liu kan napi. Iya, iya. Terus itu jadi membekel. Ah, bekel, bekel. Itu bawa sesuatu bagaimana untuk melindungi diri? Ten, ten. Mohon keselamatan. Tiang cuma kénten manten apa, doa sembahyang ring sanggar, ring taksu, darma pewayangan nika jani ané manggah angin gitu. Lan dija tempat pentas, nika matur piuning, iya, iya. Kalau sudah itu dijalankan aman. Aman. Ya. Nah, kecuali melanggar itu baru ya. Nggih. Pernah nggak ada kejadian? Sering. Calonarang. Seperti? Wayang Calonarang nika lah. Iya. Khususnya wayang Calonarang, ané lucu-lucu kan. Pas ngundang lah kan. Misal satu adegan, kan wénten adegan pengundangan, kejadian niki ring pas dang ngundang kan, gayor ge, gayor wayang kan, gayor ukir nih. Masa kénten manca kan. Padahal panggung ring wantilan nika. Pas ngisi wayang, pun tiang-tiang mewah kénten. Adi kenyut-kenyut wayang, kénten baru tinggal menek, kénten gayor, ancab, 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 kénten. Cara linuh. Nika polih ring kadi kénten, wau wusan nunas nika sami kru, wusan makan lah. Cok peplek-plek, cara pinang, jak tidur sami. Kiap, ya. Kena sesirep. Kiap, kiap, wus kénten di pentas, jak cara kena guling, cara raga nak nguling babi, kenapa di samping api, cok kapos deh orang tuh kebos, kongkap sajaan. Jadian kénten polih, terus mau aman sih gitu. Tapi memargi aja, ah. Aman, aman. Nah, pementasan biasa. Cuman cara kena, cara ngidu asal. Nggih, kongkap sajaan kénten. Polih cara dumun dengan SMP lah nika. Pentas awal-awal pentas pertama nika. Nyirep nih, nyirep. Tapi ten wayang Calonarang. Wayang Cupak niki. Pekak dalang niki pun ngurin ngwayang, sirep pekak gak sing dang ngwayang peteng gitu. Tiang lah ngwayang mrika. Jak di beken pentas, telepon malih, jak makiring wayang singgah mulih nah, gitu. Singgah mulih kadang udiang, né malen kaang kon, gitu. Yén malen pekak niku nak mula lucu saja gobané, yén cingak dari tatah nak. Kan begitu. Iya, iya. Nah, tapi dia ampun lawatan bagus saja. Polih tawah kuda kan niku kan, kan tamu ten icén kan pekak kan. Nah, ngoné wayang pekak. Demen atin ya, ih, bangun wayang pekak biasa nak. Nggih, pidan, nggih, malen lah. Pidan-pidan nak nagih silih ten baang, oh. Mangkin tanpa diminta jadi icén kan dagang. Iya, iya. Di kolang kan. Waktu demak wayang malen kak di keropak, tapi nyep sun wayang uliang mai bin. Kewala nyep di wayang, di sun wayang, di ada nak ngidih nang apa, do bahangan kénten kan pekak, besen kénten tiang kan pekak. Oh nggih, kénten. Wayang lah. Tutup dia kan pekak wayang, tapi setengah pentas, ragané kénten, ragané balik. Tiang wayang niku pisah sareng penabuh ji. Niki kan panggung kénten, penabuh di panggung. Penabuh seka wayang ya. Clear sama wayang sama ketengkong niku. Niki wénten meja-meja pingpong napi-napi kan. Niku atep no. Niku pun karya no kalang untuk clear nih. Dadosné di antara panggung dalang dengan panggung penabuh niku wénten jarak 1 meter lah. Wénten jalan. Niki mesrung. Nganggén bedég-bedég niku. Terus ngénten, penabuh dia sami kebus, ongkap banget. Buka baju sami penabuh. Kéngkén né penabuh ongkeb, tiang tis kénten. Aman ya, jak inang kénten, biasa lah kénten. Terus kénten suud wayang kan tempat-tempat niki. Pementasnya aman niki. Pentas wayang Cupak. Terus kénten, dia pun wus pentas niki wénten nak tua. Nak odah, nak istri. Jero dalang, tiang. Dados tiang nunas minyak wayang kénten. Minyak wayang né di blencong. Padahal blencong rikin tiang di belakang. Aduh, ampurang gitu. Nah, ampun bakta budal sareng kru gitu. Padahal kari damar riki kengkeb jak liun kan ilid gitu. Terus kénten bin 3 hari né telepon tiang, "Kak, ada nak nagih ngidih lenges wayang?" Kénten, Kak. Ada, Kak, nyen. Sing nu nak ada, Kak, tahu. Itu gimana? Kok bisa? Hah? Jahil lah dia. Aduh, ya, kenapa merinding? Cuma dapat info kénten. Iya, iya. Ya, kayaknya nih kénten. Oh, kakek, oh, kak ini nekonin, dia mabesen, dia ada nak ngidih. Iya, ada ngidih apa? Dia bang, dia bang. Apa aja tagih ngidih di, dia bang. Dia bang, gitu. Oh, gitu. Demit lah dia nggak dikasih kénten. Ingatlah waktu itu kan, akhirnya kan nggak dikasih nih. Berarti lagi 3 hari dapat info. Bahwa nak ten, ten. Ya, karena tadinya kan dapat perlindungan dari wayang kualen gitu ya. Gitu ya. Ya. Itu kan kebanyakan dalang itu yang dicagerkan itu kualen. Deh. Oh, kalau, entar dulu, kalau aku terlalu awam. Oh, kalau wayang tuh biasanya apa, tualen gitu? Tualen. Itu yang gini, yang modelnya dalam satu tokoh tuh yang lebih, apa namanya? Memang tualen itu wayang kan Siwa juga. Iya, itu Sudamala. Sudamala. Oh, gitu. Jadi nak ngupah wayang kar nunas, kar nunas tualen. Oke, dan artinya malen itu pokok anggén wangsuh kan. Malen, malen, Siwa, Acintya, Kayonan, Durga, gitu. Oh, gitu. Orang minta aja dan itu kita ngasih apa gimana? Nggak sembarangan ya kita ngasih ya apa gimana? Kalau misalnya orang nah kayak tadi itu kan. Pasti membuat itu. Proses, proses nunas wayang. Ah, kita kan. Berarti kalau misalnya ada yang kayak tadi, ampura niki, tiba-tiba tiang nunas gitu, kan nggak dikasih nih. Nika kan lengisnya tadi, lengis anu di blencong wayang. Sisa-sisa minyak kelapa nih di damar wayang. Nika tagih idih ya kan. Oh, itu enggak. Nika lain, nika lain. Obat juga. Itu obat. Oh, gitu. Oh, baru tahu. Niki, oh, gitu ya, memang proses wayang, raos pun wayang Sudamala atau Sapu Leger, pasti penunas tirta wayang ya. Nika pun wayang Siwa, Kayonan, Durga, Acintya. Nah, sesangi itu pasti. Sesangi, misalnya sesangi kar nunas, kar ngelah oko muani kan, pah wayang, pasti pun nunas tirta wayang. Oh, kalau tirta, nggih, gitu ya. Oke, ya, ya. Itu pengalamannya. Itu yang paling ini. Wénten taler ngwayang ring lucu niki, wayang Calonarang padahal tapi lucu kan. Ring Karangasem, ring Karangasem pura napi, pura dalem pokoknya nika. Jam 8 menang pun mulai, kénten tiang sareng né nanggap. Jam 7 pun di lokasi, pasang gayor, pasang sound lengkap. Terus kénten, ampun jam 8, kan kari ngorta-ngorta sareng jero mangku pura dalem nika. Ampun nyen mulai dalang. Kali jani wayang Calonarang kan sing seru kénten. Oh nggih, kénten. Tiang tan purun nak dané ni nuénang pura, artinya ampun ja wénten perintah dari jero mangku, wau tiang purun mulai. Jam 10 wau mulai wayang. Pang ya, jam 12. Banyak jam 12 minap kénten. Terus kénten pas niki wayang niki wénten jam dingding kénten. Pas pesu wayang Pandung niki, wayang Pandung jam 12 kurang 15 menit. Ampun nangtang pun niki, nangtang walu nata Pandung. Jok rauh jero mangku nika malih di belakang pun niki wayang kadi mana? Jero dalang tuh. Bacane wayang. Napi tuh? Ampun medal wayang rangda nggih, kénten nika. Ados kénten, niki Ida Betara kayun masolah nadak kénten. Dué rangda ring pura dalem nika masolah. Malih ngwadeng niki. Kana Pandung ngantos nika mapayas, nuur kénten. Oh, jadi kolaborasi. Kolab lah dong. Oh, gitu. Berarti kolaborasi nih wayangnya sama asli gini, Rana. Oh, iya, iya, Terus kénten, setelah nika puput dué kan lancar nih sétra. Niki bongkar-bongkar lah deng pura nak di Jaba Tengah ngayah nika. Mula wénten nak bajang uling dunine. Nak bajang uling mara masang gayor penegak ya kejak dua, gek-gek saja nih. Tapi sing ngenah. Kan nak bajang penonton niki, Pak. Penonton. Kelihatan nih. Biasa nak terus ngoyong di pucun gelir, di pucun gayor. Nonton nika dué melancar aja ngoyong gitu terus. Ujang nih, ujang padahal jegég-jegég. Ujang nih, ujang, ujang nih gitu. Kanti bongkar alat, kanti tiang menék di mobil. Dog-dog aja dari lo mobil. Dog, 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 buka dia ngaco. Tapi gaya gini. Beliau ngayang, nggih. Dados nunas nomor HP beli gitu dia. Nah, kéngkén né kéto. Wah, apa né adik dia ngaba kéto. Tuh asli ja nak luh masih. Asli emang nak bejang. Artinya ke Daud kéto. Minab. Dalangné ada cara Arjuna. Padahal malén. Oh, itu artinya, oh, itu lucunya tuh pengalamannya. Mesti nak bajang. Oh, mesti nak bajang tuh. Oh. Polih dalan Ani Nogdog nika nak aéng polih dalan. Nak aéng kaén Nogdog. Nggih, pentas wayang kedua niki. Kan setelah pentas. Aéng apa nak jelék né? Aéng. Oh, aéng. Aéng, aéng. Niki parkir di Setra. Nak luh. Entah cewek, entah cowok, kok bejak aéng kéto. Niki tiang wayang, pentas wayang kedua, kelas 2 SMP niki. Pentas wayang kedua di Sebatu nak ngabén kéto. Kan parkir di Setra kéto. Pas kru dang mempan alat apa di mobil, tiang di depan di kiri pickup kéto. Dog-dog lah kaca. Buka lah kénten kiri. Buka kiri, kénten nonton. Tag kéto. Buka banget. Nak parkir di Setra aja. Sugra tiang ngilang genah kéto. Bin tutup kaca aja jok. Kayak gitu ya. Iya. Pengalaman jadi dalang tuh ternyata banyak banget ya. Begini ya kalau kita cerita. Kalau pengalaman jadi bondres. Pengalaman bondres. Ngeri sama aku ya. Kok bisa nggak lupain momen narinya itu tuh? Kalau pengalaman bondres kan kayak dua. Yén tan banyol, tengah, tengah gitu ya, benar sih. Nah, biasa dikentas. Cuma yang berkesan nih wénten lah satu dua kali pengalaman salah job. Salah datang, salah waktu lah tepatnya. Itu karena gimana? Kita pun mungkin bapak udah job. Teleponin tan iwang tanggal 28 November. Telepon, ngigal tanggal 2, kita perintah. Tanggal 2 Desember lah ke lokasi. Padahal seharusnya 2 Januari. Iya. Di Karangasem. Akhirnya kalian udah nyampe? Pun nyampe di jaba pura, nak polih lah ngigal rika. Adi sepi nah kan. Telepon lah nih, ani ngemang job nih. Nah, anu, nak tanggal 2 Januari kéto. Balik kanan, boleh. Ya ampun, jauh banget loh itu, antara Karangasem dan Taro. Angan tiga. Anu lebih fatal, ring Kubu. Aduh, joh aja tuh. Ya benar, tuh mara genenen aku ngigal kamu, ya ampun, jauh banget. 3,5 jam masa ane dekat itu. Itu buung juga. Buung gara-gara miskomunikasi teman-teman penabuh. Ampun rauh rika nak memang karya, memang karya nak ngiring nabén tiang ring calo. Rika pun ida madué ngrajang karya rika. Tiang niki ngayah, tapi bapak tiang ngelah job kénten. Bapak ani ngelidar kénten. Tiang nutug mandan ya menika. Ampun rauh ring Kubu, ampun ring pura nika. Tuun lah niki. Sangra nunas wédang, nunas ajeng, tapi kadung perabot kari ring mobil. Ya, anu panitia, nak wénten napi niki kita rauh rika. Ya, tiang nak niki ngayah mriki sareng Ida Empu. Ya, nak penabuh ten wénten riki. Terus akhirnya? Balik kanan bubar lagi. Buung gitu kan? Buung. Ya ampun, itu ke Kubu jauh banget tuh, sumpah nih, joh aja gumi itu tuh, nah. Melali ya, Man. Iya, gitu kan, melali ya, Man. Oke, nah itu bagian dari pengalamannya. Iya. Nah, Wi, apa nih harapannya ke depan ini? Akan lebih, kita bicara fokus nih ya. Iya. Kalau Wi kan, kalau dari tadi kita berbicara kan memang lebih ke wayang. Wayang. Nah, ini yang mangkin niki memang berjalan berbarengan, tapi yang memang lebih fokus dan lebih nyaman untuk dijalani itu yang mana? Tiang ring wayang. Ring wayang. Ya, di samping nika kan kadi napi ini karena umur masih muda. Ya, mencari pengalaman. Ya, proses belajar makanya mangkin kadi napi ya. Nopéng jokone, ayo sambil belajar. Ya, itu kan bagian juga kadi dia. Niki boleh mejuk dados ring drama-drama, kenapa? Patih Agung gumun boleh. Oh, iya, cocok. Nggih, dados napi ya, Ada di apa aja sekarang? Nggih, Dukuh Suladri, pada PKB kan Dukuh Suladri. Kadang Wijil Arja, boleh Arja klasik. Iya, iya, iya. Tapi malih nika, awu niki kan proses belajar Matah Gedé. Jadi Matah Gedé. Ya, orang dia dalang ya, nanti mau ngambil ke mana juga ya, biar bisa. Orang udah sendirinya dia udah bisa jalanin gini. Berarti memang difokuskan ke wayang. Terus mangkin jobnya sudah mulai. Astungkara, mulailah wanan. Yang mana nih lebih gini banyak, wayangnya apa? Wayangnya. Bondres. Wayangnya. Oh, wayangnya. Tapi kalau ada bondres juga ambil. Kalau memang tidak benturan gitu. Tapi yang prioritaskan ring wayang. Ring wayang. Bisa ke mana dihubungi? Kalau iya mau nyari itu Tiang wénten ring FB, Instagram, WA, wénten. Apa namanya? Namanya? Untuk ring FB tiang Joni Wangked, IG juga Joni_Wangked. Joni_Wangked. Wangked. Nah, terus kalau ring WA, dados anu, Dados? 087 861 566 752. 752. Terus nanti YouTube ini ada? Wau, wau. Oh, di karyan. Itu bagus loh buat apa namanya? Anu dokumentasi. Iya, dokumentasi kan kalau wayang-wayang tuh. Wénten ya, Napi YouTube tiang nika nah? Jé. Nah, ajak teman-teman niki kru-kru wénten ngaryanin. Wangkat Official. Wangkat Official. Official. Oke. Ampun lah, wénten beberapa video, tapi baru sekedar-sekedar aja. Durung lah fokus mereka kan. Nah, artinya mangkin niki kan akan bergerak lebih fokus tetap berkesenian. Pasti. Apapun yang diminati masyarakat, selama saya diberi kesempatan, saya mau. Iya. Nah, berarti juga jual wayang kan? Jual wayang. Nah, dia jual wayang juga ya, guys, ya. Jadi, tapi dia nggak bawa wayangnya ke sini. Benarnya bawa loh. Aku dapat gini satu ya, buat kenang-kenangan. Oke. Iya. Nah, Wi, terima kasih banyak niki. Siap. Niki karena kabanda antuk galah. Terima kasih banyak sudah mau berbagi pengalamannya, berbagi apa namanya, hari-hari di seninya. Siap. Mudah-mudahan dengan adanya tayangan ini, dari yang tidak kenal kan menjadi kenal. Iya. Jadi yang tidak pernah mengundang jadi mengundang. Kan gitu. Termasuk tiang juga kan, dari yang tidak tahu bagaimana asal mulanya perjalanan seninya, akhirnya dengan adanya podcast niki, kita bisa bertemu lagi, kita bisa sharing-sharing lagi ya. Mudah-mudahan dengan tayangan ini semeton sareng sami kan termotivasi ya dengan perjalanan seninya Wi Joni. Nah, Wi, terima kasih banyak. Niki titiang wénten sponsor. Niki yang pertama adalah dari Neo Nirmala Oil. Nah, sané cocok saja untuk dalang, jero dalang. Ini adalah minyak kelapa, mohon diterima, yang terbuat dari bahan rempah-rempah alami yang khasiatnya mampu meredakan hampir semua jenis penyakit. Bisa dibalurkan ke seluruh badan atau di area yang sakit, taler dados diminum. Oh, dados diminum. Minyak sekala né sekala né. Wih. Minyak mani-mani kan sret, ja olés malu, kija ja pang sing ada né bani kéné mistis-mistis yang lain. Oh, niku lain jalur ya. Kan, mani. Ya, mudah-mudahan selalu terlindungi nggih. Iya, di mana pun berkreativitas, di mana pun ngewayang, mondrés, tetap aman, tetap nunas ica, semoga yang terbaik. Kénten taler niki dari Koperasi Dana Mandiri. Jadi setiap narasumber yang titiang ajak ngobrol nika sudah diberikan apresiasi oleh Koperasi Dana Mandiri. Yang pertama nika berupa satu logam mulia berupa emas yang sudah bersertifikat. Mohon diterima. Nggih, anggén kenang-kenangan, kénten taler sudah menjadi anggota koperasi. Sudah dibukakan tabungan sebesar 500 ribu rupiah. Jadi koperasi niki sudah berbasis digital. Oh, digital. Jadi apa-apa itu bisa langsung lewat handphone, bisa di-download di Play Store On Time KSU Dana Mandiri. Nggih, dados pun nabung niki. Oh, gitu. Nggih. Dados anggota mriki kan? Ampun dados anggota, ampun dibukakan nika tabungan, mangkin kan calon dumun rereh, kénten. Wau riki nyilih jinah, anggén ngantén. Kan dados nyilih dumun wau orang calon. Oh, sing, calon malu alih, malu pang pasti gitu loh, nggih. Ah, nggih, nggih, nggih. Mudah-mudahan nanti cepat acaranya, Ci. Iya, undang STI. Iya, undang STI kan, benar kan? Calon udah ada. Karena kan kari ring Peliatan. Oh, jadi calonnya dari Peliatan. Lihat-lihat, kan, oh, lihat-lihat. Oh, lihat-lihat. Ya ampun. Berarti belum nih? Belum. Beli ro jodoh. Nggih, nggih, penonton. Nggih, sira uning cewek-cewek yang duduk berdua waktu niki yang nonton niki, niki nak kari jomblo nggih. Sira uning. Sira uning nggih. Heeh. Oh, boleh. Nggih, semeton sareng sami, demikian tadi OR titiang bersama Joni Wangket. Nah, mudah-mudahan tayangan ini bisa memotivasi kalian semuanya dan menjadikan pengalaman-pengalamannya menjadi media pembelajaran. Dan jangan lupa tonton video ini sampai akhir. Buat yang belum subscribe channelnya Gus Menir, buruan kalian subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Titiang Kucita Dewi kasarengin. Titiang Joni Wangket. Nglungsur mapamit sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore dulu. Salam hore, dadah.